Panubukang daw tinaknalakam Nanti Diyos Apo ni katno man di nagbinaybayan Isot ka mga akno dumteng suot to'y biyan Ilisina dagiti adu apegan Ngarut kakabsat di tay liwayan tiag daw-dawan Ipaay mo panagan anus panagpakumbaba Kadagiti tattao nga awanan rikna Bayam laeng nukat katawaan daka Laglagi pem tinanus kukwa tinamarswan Pilin ti Diyos ayatem ti kabusur mo Di mo pagarien iti pungtot di tanakam mo Nutong paen databangir apis-pis mo Itayam pa itabangir aping-ping mo Anyan aragsa di agpamatiken Kristo Nusuruten ti pagalagadan ti Diyos Apo Masagrap kay ayat na kendungo Luktam tapusum tapno makitam di kinapudno Pilin ti Diyos ayatem ti kabusur mo Di mo pagarien ti pungtot ti tanakam mo Lutong paen databangir apis-pis mo Itayam pa itabangir aping-ping mo Itayam pa itabangir aping-ping mo Makita kapsat ko iti biyag mo Imamnayen iti ayat mo ti Apo Impasnek mo matken ti trabaho Sagpaminsan kana umay ti Domingo Awanen day direktam ken ayat mo Nga mangibingay ti ayat iti Apo Binayam nga naglabas iti tiyempo Ti talentom nga inted na impupuk mo Agsubli ka ni Jesus ay ayaten na ka Tarigagay mo nga biyag mo maisimpa Isuglim day didamo nga ayat mo Rumigta ka nga agserbi iti Apo Nalipatan kadin ka
kabsat iti damo napalalo unay ti sangsangit mo kaping karim isang wanan iti ako nagserbi ka ingganat tong palbiag mo at subli ka ni Jesus ay ayatan naka tarigag kay mga biag mo may simpa isublim day didamo nga ayat mo rumegta ka nga agserbi iti ako agsubli ka ni Jesus ay ayaten naka tarigan kay mga biag mo maisimpa isublim day didamo nga ayat mo rumegta ka nga agserbi iti ako rumegta ka nga agserbi iti ako
kasapay umakit, maikat danto, maikat umimbag kay to. Hay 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 hay, ha hay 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 hay, umimbag kay to. Nuan yatipan panunutem ni Jesus umat kamanem, kasapay umakit ikaten na, maikat umimbag kay to. Hay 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 hay, ha hay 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 hay, umimbag kay to. Sinagsagaba mapalalo, dem na itin kada tayo, tibilikin pa na kabalin apo, ket itan maagasan to. Hay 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 hay, ha hay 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 hay, umimbag kay to. Di kapaylay nga mamati, anak ti Diyos nga imahili, panunutem ta mamati ka ita, pagtiyemtap no umimbag ka. Hay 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 hay, ha hay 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 hay, umimbag kay to. Hay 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 hay, ha hay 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 hay, umimbag kay to. Maag nagbiag adot basul ko, jak nga awaten Jesu Kristo, ngem Jesus in may kas estranghero, madidalaw isut silaw, isut silaw, isut silaw, awanen si punget jak mapukaw, naraglag sa awan danag, madilayaw isut silaw. Kasday di
awan ka sadyang di kamot pagawida. Uray nagbiduta ayat mo na imbay. Apuno endingan at tuyak maminsan. Oh, apu kakawanan nakman amok na bayagan inak ng agan. Apu mawawagan among kasapulan. Apo na hindi ngam marigata na, oh apo. Amin apo katinong palko bukod ko nga pagayatan. Apo at tuyat nga umas aso dinak na binaybayan. Oh apo bakawanan nakman amok na bayagan inak ng agan. Apo mawawagan among kasapulan. Apo na hindi ngam marigata na, oh apo.